Hier, pass auf. Eine Fahrt mit dem Fließband. Und das mitten durch die Metzgerei. Wie schaut's aus mit der Munition? Ja gut. Sin mer ganz gut dabei, gell? Do schau her. Bierfassl. Ja, du, wart einmal. Eine Weste. Brauch ich. Bin ein modischer Typ. Oh, do schau her. Da verpack ich das Bierfassl. Viper Squad, this is HQ. A group of cornered Marines have been located in your area. Roger that, HQ. Viper Squad is en route now to help. Pass auf, der liegt rum, gell? Der Penner. Ja, du aus. Do geht nix. Dann spring ich halt. Oh Gott, do wieder wer. Könnt sei, gell? Was mache mer denn do? Bevor mir wieder der rennt. Was jetzt? Spritzen? Hab ich schon gekriegt. Die langt mir noch. Okay, sagt er. Munition. Her damit. Und da muss ich da hinten rein, oder wie? A research team should be studying this facility. Somehow the Strogg are able to break the stroyent down into pure Scheiße, wohin? Do hin. Ey, Betriebsbesichtigung, du. Da kann ich anspringen. Do sin mer. Ich kann allerdings noch e paar Granaten vertragen, gell? Sechs Stück, is net die Welt. So, mal her. Ja, pass auf, da is zu, gell? Das is alles? Net alles. Da rein geht's. Die Fahrt geht munter weiter, gell? Eher die Frage. Da mein ich, bin ich gekommen, oder? Gehen wir da um. Is ja gut. Scheiße, da bin ich gekommen, gell? Dann springen wir halt. Da nimmer rein. Da, Mann, is gut. Schnauze, ich bin's. Ein Vollstrecker. Also, hier wieder. Der Typ mit der roten Hosen. Der muss grad mal prügeln, damit er es lernt. Ja, pass auf, was sagt er dann? Regruppieren, immer noch. Ja gut, Batterien für den Hyperblaster. So, ja. Der will die Deiwel. Nimm die hier. Genauso wie den. Pass auf, da tank ich mich noch. Wer? Ach so, hier doch. Den versteh ich grad nicht. Hier doch, ha? Der ruiniert mir meine Gesundheit. Ja, pass auf. Der Rippe. Wie schaut's denn aus? Hat's dir gefallen? Mit dem Nachschlag? Na gut. Wart mit dem Nachschlag. Nächstes Mal kriegt er einen Vorschlag. Warte mal, die Muni. Verschwenden tun wir nix. Ich könnt aber nochmal, warte mal. Bisschen Herzblut haben wir noch. Na, lieber Gott. Scheiße. Ah ja, da haben wir sagen, es war einer zwei. Ja, Mann, der war ein guter Treffer. Du, sag mal, meine Partikel. Na, die ist schon wieder fort. Hört das? Dieser depperte Bug. Mein Westel. Natürlich, der Depp dummert. Raketen. Geht das? Haut da die Schuhe raus. Ja, pass auf. Die Herrschaften da hinten. Ja, sag mal. Dort weggehaut. Jetzt hab ich allerdings grad noch fünf Granaten, gell? Für meinen Geschmack ein bisschen zu wenig. Pass auf, eine Panzerung. Und zwo Dieren. Also, na gut, grad noch eine. Hier wieder. Der Schipanski. Blöde Sau. Ja, ja, wenn du mich fragst, dann stinkt's irgendwie nach Bossfight. So wie's da ausschaut. Hier wieder, mein bester Freund. Der mit den Granaten. Enzyme distribution sequence. Durch, ja. Voll durchhaut. Ja, schön, immer. Vorsicht, Bossfight. Nicht gerochen. Ja, pass auf, den muss ich, glaub ich, von unten bekämpfen. This is Corporal Hatton to any member of Cobra. Wenn mich recht erinnert. It is imperative we regroup. Ja. Der Typ mit der Peitsche. Na toll. Ja, da hat er mich schon totgepeitscht. Wie schaut denn aus? Wieder fort schon. Jetzt. This is Corporal Hatton to any member of Cobra. It is imperative we regroup. So, mal. Der trifft mich da schon wieder, bescheißt mich. Ja, pass auf, wie schaut denn aus? Aha, da trifft er dich schon. Ja gut, da trifft er schon. Er muss irgendwo vorbeigehen. Auf der anderen Seite nochmal. Das Blöde is, ich komm nicht um. Ja, bescheuert. Schön. Beschiss auf ganzer Linie. Toll. Ja, Mann, hängen wir schon wieder fest, gell? Bei so einem blöden Bossfight. Aber da rum geht nix. Da is nämlich zu schön. Alter, da muss ich hin. Da muss ich nämlich irgendwas betätigen. Vorsichtig, ups. Oder nix. Scheiße. Wart, fahr rum gewesen. Ich muss grad ein bissel schnell sein, gell? Jetzt aber. Gott sei Dank. Ja, gut. Besonders fröhlich is es jetzt net. Ja, wer kummt do her? Praktisch. Sonst hab ich's mir ja rum. Un jetzt fahre mer nach Homert. Du, wie schaut denn aus? Kriegen mer Westen, ha? Scheiße, schon wieder. Pass auf, was hammer do? Gehn mer jetzt runter? Ja gut, klassischer Magendurchbruch. Kann schon mal vorkommen. Transport systems deactivated. Aber wir haben noch, gell? Im Grunde war halb so tragisch. Un darf sich grad net so blöd anstellen. Structural disturbance detected at bioform sublevels. Au. Meine Strogg-Haxen. Un dann lauf ich jetzt. Lauf do rein. Ja. Bescheuert. Ja, do, ha. Gibt ja noch Ruhe. Wie schaut denn do aus? Muni, gell? Mein Blödmann. Alter, knappe Geschicht. So, lieber Gott. Nein, halt mit dem Blaster. Das blinkt schon. Eine Rüstung, das lob ich mir. Ein paar Nägel. Wie schaut denn aus mit der Nagelmaschine? Pass auf, bin ich do. Exit. Ja gut, ab in die Gully.